Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukran lillah. Kita dapat meneruskan kuliah tadabbur kita, iaitu tadabbur surah Al-Mulk, surah 67, berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku kuliah kita hari ini bermula di halaman 136. Kita masih lagi mentadabbur ayat 13 daripada surah Al-Mulk. Iaitu surah ayat yang ke-13 berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidzatis sudur. Dan rahsiakanlah perkataanmu atau lahirkanlah. Sesungguhnya dia, Allah itu maha mengetahui segala isi hati. Kita masih mentadabbur ayat ini, di mana Allah menyebut bahawa Allah itu ilmunya meliputi apa yang kita zahirkan dan apa jua yang kita sembunyikan. Mana semuanya berada di dalam ilmu Allah. Jadi tidak ada apa yang kita sembunyikan, melainkan Allah mengetahuinya. Apatah lagi segala sesuatu yang kita zahirkan, Allah sedia mengetahui. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Awalaysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin. Bukankah Allah mengetahui apa yang ada di dalam dada semua manusia? Surah Al-Ankabut, surah 29, ayat 10. Itu antara ayat yang menjelaskan kekuasaan Allah, di mana Allah maha mengetahui apa saja yang ada di dalam hati manusia. Bagaimana kita sembunyikan perasaan kita, emosi kita, apa yang kita rasakan di dalam hati kita, perasaan kita, perasaan atau emosi itu adalah hal yang sama. Semuanya di dalam ilmu Allah. Jadi dari situlah, setelah kita memahami hakikat ini, maka barulah kita dapat menyusun satu kaedah ataupun satu cara bagaimana kita hendak merawat masalah hati manusia. Tuan-tuan perempuan, kalau kita melihat apa yang terjadi, iaitulah tingkah laku manusia, semuanya bermula dari dalam hati. Dari dalam hati keluar. Dikeluarkan melalui emosinya, kemudian dizahirkan melalui tindak tanduk ataupun gelagat kelakuan perbuatan manusia. Jadi sama ada ia perbuatan yang baik atau sebaliknya ia perbuatan yang buruk, maka ia adalah merupakan pancaran dari dalam, iaitulah dari dalam hati, dari dalam jiwa manusia. Maka sebab itulah Allah sering mengingatkan kita. Kita sudah membaca banyak ayat-ayat yang menjelaskan bahawa Allah mengetahui apa yang kita sembunyikan di dalam hati kita.
Jadi sebahagian kita ini tidak mahu menzahirkan perasaan kita. Sebagian orang memendamkan perasaannya, ya, memendamkan emosinya, menyembunyikannya. Sedangkan emosi itu wujud dan ia zahir di dalam hati. Ya. Maknanya emosi itu wujud. Itu isunya. Jadi dalam keadaan kita cuba menyembunyikan emosi kita pun sebenarnya ia juga merupakan cara yang tidak sehat. Dari segi kita menjaga hati ini, ia merupakan satu perbuatan yang tidak sehat. Malah ia juga boleh merosakkan diri, ya, yang empunya. Jadi tuan-tuan perempuan, apa yang kita sebut sebagai penyakit-penyakit hati ini dalam kajian moden, kajian psikologi moden, ia disebut gejala jiwa. Sebab jiwa dan hati itu agak sulit kita nak membezakan. Walaupun Al-Quran membezakan kalimah yang tentang hati dan kalimah tentang jiwa itu dibezakan. Tetapi dalam kajian kita, kerana ilmu psikologi itu sendiri adalah satu ilmu yang mengkaji isu-isu yang begitu abstrak, ya, begitu kabur, ya, tidak jelas. Karena Allah sendiri menyebut bahawa hal-hal roh itu adalah urusan dia dan hanya sedikit ilmu yang Allah bagi. Itulah yang kita dapat, sedikit ilmu dari kajian psikologi. Ya, dalam menurut Islam, ilmu yang mengkaji psikologi itu disebut sebagai ilmu nafs, ya, ilmu jiwa dalam bahasa kita. Jadi kajian psikologi, kajian ilmu jiwa itu agak terbatas. Kerana apa? Kerana sumber bahan yang dikaji itu adalah unsur-unsur rohaniah, unsur-unsur spiritual yang tidak dapat kita sentuh, tak dapat kita lihat. Cuma yang dapat kita kaji kerana ia zahir dalam bentuk emosi ataupun perasaan. Dan akhirnya emosi dan perasaan itu menghasilkan tindak tanduk, tindakan-tindakan atau perbuatan-perbuatan. Dari situlah kita dapat mengkaji, ya, menyusun ke dalam untuk mencari apakah kaitan dia dengan emosi dan isu-isu kejiwaan. Jadi itulah tuan-tuan perempuan, isu ini agak kabur dan ia tidak jelas, ya. Jadi agak sulit untuk kita memahami hubung kait di antara jiwa dan hati. Walau apa pun Al-Quran membimbing kita. Jadi ketika mana kita mentadabur ayat-ayat berkaitan hati, ayat-ayat berkaitan jiwa, maka insya-Allah kita akan mendapat pencerahan, ya, bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada hakikatnya Allah lah yang menguasai roh dan rohaniah kita. Jadi sebab itulah ketika kita sebut roh zatnya itu di luar ilmu manusia, ya. Tetapi yang kita kaji ini ialah disebut rohaniah. Rohaniah itu adalah elemen-elemen yang zahir daripada wujudnya roh. Tuan-tuan dan puan, harap maklum benar-benar supaya jelas. Jadi yang kita kaji bukan kita kaji tentang roh. Tidak, tuan-tuan perempuan, ya. Bukan zat roh itu. Yang kita kaji adalah elemen-elemen rohaniyah. Maknanya elemen-elemen yang dipengaruhi oleh roh itu. Seperti wujudnya hati, wujudnya jiwa, wujudnya emosi ataupun perasaan. Ya. Di situ yang kita dapat kita dapat sampai ke hanya di daerah-daerah itu saja. Tetapi hakikat roh tidak mungkin. Kerana hanya Allah menyebut roh itu adalah urusan dia. Rahsia Allah. Jadi tuan-tuan perempuan perlu faham benar-benar, ya. Jadi kajian psikologi ini hanyalah mengkaji ruang lingkup
kesan-kesan kewujudan roh. Itu yang disebut sebagai ruhaniyah. Bukan roh, tetapi ruhaniyah. Dan apa yang kita sebut sebagai spiritual. Itulah dianya. Maknanya kesan-kesan dari kewujudan roh itu. Jadi itulah ruang kajian psikologi. Mari kita membaca satu ayat lain. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. Dan sesungguhnya Allah benar-benar mengetahui orang-orang yang beriman dan sesungguhnya Dia juga mengetahui orang-orang yang munafik. Surah 29 ayat 11. Iaitu sambungan daripada ayat yang kita baca sebelumnya. Dalam ayat ini Allah nak menjelaskan bahawa kerana Allah mengetahui isi hati manusia itu, apa yang disembunyikan di dalam hatinya, maka Allah dapat membezakan siapakah orang-orang yang beriman dan siapa pula orang-orang munafik. Kita sebagai manusia, kita sulit untuk kita mengenal orang-orang munafik. Kerana apa? Kerana orang-orang munafik itu dia bersikap berpura-pura dengan kita. Itulah yang disebut dalam surah Al-Baqarah bahawa mereka cuba menipu Allah dan menipu orang-orang yang beriman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yukhadi'una Allah walladzina amanu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Jadi orang munafik ini dia cuba menyembunyikan hakikat dirinya. Itulah dia menzahirkan kepura-puraan. Jadi apa yang dizahir itu bukan sikap hati yang sebenar, tapi itu hanyalah pura-pura untuk mengambil hati orang-orang yang beriman. Itulah sebab Allah kata mereka cuba menipu Allah. Cuba menipu orang yang beriman. Namun begitu sebenarnya mereka hanya menipu diri mereka sendiri dalam keadaan mereka tidak menyadarinya. Wa ma yash'urun. Mereka tak sedar apa yang mereka lakukan. Jadi di sinilah ketika Allah menyebut bahawa Allah mengetahui apa yang ada di dalam hati orang beriman dan Allah kenal siapa yang munafik, maknanya Allah yang maha mengetahui. Dia yang mengenali hakikat orang munafik. Sedangkan kita ini kita tidak mengenalnya. Kerana apa? Karena kita mengenal melalui zahiriah semata-mata. Sedangkan hakikat batin seseorang kita tidak kenal. Jadi itulah dia bezanya. Ya. Ilmu kita ini sangat terbatas. Kita hanya boleh menilai seseorang dari apa yang dia zahirkan. Ya. Tetapi apa yang disembunyi di dalam hati mereka, kita tidak mampu untuk mengetahuinya. Jadi itulah bezanya ya ilmu Allah dengan ilmu kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Bukankah sudah kukatakan kepadamu bahawa sesungguhnya aku mengetahui rahsia langit dan bumi dan mengetahui apa yang kamu zahirkan dan apa yang kamu sembunyikan. Surah Al-Baqarah ayat 33. Jadi ayat ini ada kaitan dengan dialog yang terjadi dalam pengkesahan ketika Allah mencipta Nabi Adam AS, maka terjadilah dialog di antara malaikat yang bertanya kepada Allah, kenapa engkau nak jadikan makhluk lain di bumi, sedangkan malaikat mengatakan kami ini sentiasa bertasbih memuji engkau. Jadi ketika itulah Allah menyebut bahawa Allah itu mengetahui segala yang gaib. Jadi banyak lagi ilmu yang malaikat tidak tahu, Allah lagi lebih tahu. Maka akhirnya malaikat mengakui hakikat itu dengan menyebut subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Itulah kalimah yang keluar daripada para malaikat setelah mereka sedar hakikat ilmu Allah itu
jauh melebihi apa yang tak terduga oleh kita. Jadi ilmu Allah itu yang disebut oleh Allah dalam ayat 33 ini, bahawa ilmunya meliputi segala yang gaib dan juga yang zahir. Dan apa juga yang kamu sembunyikan pun Allah Maha mengetahui. Maknanya segala perbuatan niat hati kita sekecil manapun ada dalam pengetahuan Allah. Semuanya tercatat dan di akhirat nanti sekecil zarah pun akan dah dapat dilihat. Itulah yang Allah sebut dalam surah 99. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Dan sesiapa yang mengerjakan kebaikan sebesar zarah pun, niscaya dia akan melihat balasannya. Dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan seberat zarah pun dia akan melihatnya nanti di hari akhirat. Surah 99 ayat 7 dan ayat 8. Jadi tuan-tuan puan-puan, sekadar itu kuliah kita. InsyaAllah saya akan buat catatan ayat yang kita tadabbur. Sekarang itu kuliah kita. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.